Che hermanokuéra, avy'aiterei ame'ẽvo enterovévape, peiméva hína ko este día-pe, umi ñande visitáva, ha peẽ che hermanokuéra avei ko aty jaguerekótava. Heta mba'e neporãmbajepéva jahecháta ha jagueromandu'áta hína. Péro ñepyrũrã poroinvita ikatúva guivépe toñembo'ymi hag̃ua ha ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe, ñande Ru Jehovápe, peteĩ purahéi rupive. Pe purahéi ha'e hína pe número cuatro hérava Jehová oñangareko ijovechamíre. Ha ipyenda hína Salmo 23. Ñahendu ha japurahéi. Ore Ru marangatu Jehová, gracias mande Padre Santo repermiti haguére ko este día, roĩape hína oreñembyaty nde rógape, ha avei roguereko la posibilidad ndaikatúiva oime ápe, oĩ medios virtual rupive, ikatu hag̃uáicha avei hikuái ore hermano-kuéra ndojeperdéi ko tembi'u porãite nde repreparáva oreve g̃uarã. Roagradeseterei ndéve Jehová, mba'éichapa nde orerayhu, oreprotehe ha ejapo heta mba'e porã orerehehápe. Por favor, Padre Santo, ehovasamína ko aty roguerekótava hína, ikatu hag̃uáicha umi hermano oguerekóva tema oñemoñe'ẽtava pe plataforma guive, ojapo hekoitépe orepytyvõ hag̃ua enterovévape. Avei ikatu hag̃uáicha enterovéva romomba'eguasu ha roparticipa ore comentario rupive. Jaikuaáke ko'ã mba'e omokyre'ỹ avei entero ore hermano-pe ha entero oĩva pe reunión-pe. Upévare, Padre Santo, roikotevẽ nde Espíritu Santo, porque roikuaa ke ore rupive ndaikatumo'ãi. Avei rojerure umi hermano ohasáva hína situación ijetu'úva, hasykatúva, ha upéva rupi ndaikatúi oime hína ápe orendive. Por favor, oñembo'e epytyvõmína chupekuéra, ikatu hag̃uáicha okuera pya'e ha roimemba oñondivepa, Jehová. Avei umi hermano ohasáva hína situación ijetu'úva, problemas ikatu ha'e emocional, familiar, térã ikatu avei económico, eme'ẽmína pe pu'aka ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra osegi tenonderãme. Jaikuaáke sa'ipaitéma ofalta hína ko mundo añáme ha ko'ẽrõite oñehundíta. Upévare, Padre Santo, eme'ẽmína oréve py'aguapy ikatu hag̃uáicha rosegi tenonderãme. Entéro mba'e orepy'apýva rohejapaite ndéve nde pópe, ha ko ñaimbo'érõ rog̃uahẽ ore rupive, sino nde Ra'y Cristo Jesús rérape ha hérape ro'e ndéve. Amén, Jehová. Mba'épa jahecháta ko este día? Mba'épa ojeprepara hína ñandéve g̃uarã? Bueno, ñepyrũrã jahechakuaáta ke ndovaléi térã ani jaduda Jehová ñanepytyvõtaha. Taha'e ha'éva umi mba'e jahasáva. Jahecháta prueba rupive mba'ére ikatu ñande ñaime seguro ko mba'égui. Avei jahecháta mba'épa jajapo va'erã Jehová ñanepytyvõ hag̃ua. Jehová garantisa ñande ñanepytyvõtaha, péro ñande mba'épa jajapo va'erã? Bueno, jahecháta avei. Avei pe lívrope jajapóta pe repaso de la sección 1. Así que ñañepyrũma ñande aty pe primer tema, Tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, pe tema ha'e hína Ani jaduda Jehová ñanepytyvõtaha, ha ojapóta ñande ñane hermano Gabriel. Enterove ningo jaikose tranquilo ha py'aguapy. Pero a más día Satanás mundo ojopy la héntepe. Pero sapy'ánte ñanekebrantánte voi. Upévare ikatu oĩ Jehová siervokuérape, siervokuéra oñeporandúva avei rréi David ojapo haguéicha oporandúrõ guare Jehovápe. Ikatu haguéicha he'i Salmo 33, 2. Oporandu Jehová, Jehovápe, Mbo'y tiémpo piko asegi va'erã aaguanta ko'ã provléma? Che ningo añekevrantaháre aiko káda día. Ha ndépa, eñeñandu péicha? Mba'e mba'épa ñande jajapóva jareko hag̃ua ajúda? Lo importante confiar en Jehová. Upévare ani jaduda Jehová ñanepytyvõtaha. Heta vése ningo Davídgui ojoapaite va'ekue umi provléma ha inklusive oĩ va'ekue voi umi ojukaséva chupe. Eñeimahinamíntena mba'eichaitépa oiméne oñekevrantánte, oñekevranta anga ra'e David. Mba'épa ojapo ha'e upe situasiónpe? Jahekamína ha jalemi oñondivepa ermanokuéra Segunda de Samuel capítulo 22, versículo 7. David he'i Jehovápe, Ahasa asýrõ guare ajerure Jehovápe chepytyvõ hag̃ua, che Járape asegi ajerure asy ajúda. Ha'e oĩ itémplope ha che rendu. Ha'e ohendu la ajeruréva chupe. Ha versículo 17 ha 18 he'i, Yvága guive Ñandejára oipyso ipo, jejagarra ha cheguenohẽ pe y pypukúgui. Ha'e chesalva pe che enemígo ipoderosoitévagui. Oĩ va'ekue heta ndocha'éiva cherehe ha ha'ekuéra imba'etereiterei. Péro Ñandejára chesalva chuguikuéra. Ko'ã téxto ñanepytyvõta ñantende hag̃ua mba'éichapa ha'e ojerovia Jehovápe. David experiénsia ñanepytyvõ ñaha'anga chupe ñambohovái hag̃ua ñandepy'apýva térã provlemakuérape. Jehová ningo ojapo opa mba'e hendaitépe ha upéva ñanepytyvõ ñañeñandu hag̃ua protegido ha seguro. Upéva tuicha ñanembopy'aguapy. Mba'érepa? Pórke Jehová oreko la kapasida ñanenohẽ hag̃ua umi provlemakuéragui. Péro heta vése ndojapói upéva, síno ñanepytyvõ jagueropu'aka hag̃ua umíva. Upearã ojevale jepi ijespíritu sántore, la Bíbliare ha ñane ermanokuérare. Péro mba'e kualidápa oreko Jehová ojapo upéva ñanderehehápe? Bueno, jahekami pe mismo capítulo 22, versículo 26. David oporandu, ombohovái ko porandu. Ñandejára, nde núnka nderehejái umi ñanderejáivape, nde hústo umi ndojapóivandi mba'eve ivaíva. Mba'épa he'ise ko téxto? Ñapensamíntena, Jehová omomba'eterei umi ohayhu ha iñe'ẽrendúva chupe. Ha'e ohayhu umi oñeha'ãmbaitévape oiko ha'e oipotaháicha. Péro mba'épa jajapo va'erã jarresivíta Jehová ajúda? Bueno, ñapensamíntena mbohapy mba'e. Primerorã, ermanokuéra, eñembo'e. Káda ves ke reñekevrantaiterei, ikatu eñembo'e Jehovápe ha ejerure chupe ajúda. Ñamombe'upaitéramo Jehovápe umi mba'e ñañandúva, upévare tuichaiterei ñanembovevýita ha ñanetrankilisa. Ha oiméramo upe momentoitépe ndaikatúi ñañembo'e Jehovápe tranquilamente porque estamos pasándola muy mal, bueno, mbykymi jepe ja'e chupe nuestra preocupación. Una oración cortita. Una oración pequeña, aunque sea, Jehová, ayúdame, por favor. Upévare, cada vez que jajerure Jehovápe ayuda, jasegíta hína David ejemplo. Porque ha'e ojapova'ekue upéva. Punto mokõiha jajepy'amongeta. Lo importante que razonemos, pensemos. Upévare, hermanokuéra, ohasáramo situación ijetu'úva, ejepy'amongeta. Nemandu'ápa nde algún día situación ijetu'uitereíva ikatu va'ekue regueropu'aka Jehová nepytyvõ rupínte? Muy posiblemente sí. Jajepy'amongetárõ umi mba'e Jehová ojapóma va'ekuére ñanderehehápe ha ótro siervokuéra rehehápe, tuichaiterei ñanembarete jeýta ha jajeroviavéta hese. Ha punto tercero, mbohapyha. Esegi Jehová guía. Jadesidi mboyve oimeraẽ mba'e iporãta jahekáramo Jehová guía la Bíbliape. Oĩ ermáno ojapóva upéva oanalisávo espesífikamente peteĩ téxto, ha upéicha ifasilve chupekuéra opilla hag̃ua mba'éichapa ikatu ojapo oaprendéva upévagui. Péro hay algo muy importante. Umi principio ñandegia ikatu péicha jasegi pe consejo de Jehová. Siempre pensemos en base a principio. Jarekóramo problema tuicháva térã heta problema michĩva. Lo importante, ñapensa mba'e principio ñanepytyvõta jagueropu'aka hag̃ua upe problema o umi problema-kuéra. Jajapóramo péicha, hermano, hermano-kuéra, Jehová ciertamente ñanepytyvõtaha. Sí, che hermano-kuéra, peteĩ ovecha rerekua ningo ohayhu ha oñangareko ijovechakuérare. Péicha Jehová okuida porãiterei ipuévlore. Ikatu haguáicha ojapo va'ekue David, ani, núnka, ani jaduda Jehová ñanepytyvõtaha. Gracias, mande, gracias, mande hermano Gabriel. Y por ahí la de parte, pues acá por ahí oreve ko parte, yepa. Mba'eichaitépa Jehová oĩ pendiente ñanderehe. Pe ñanembovy'aiterei. Ha ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, oro ku'i oĩva la Biblia-pe, ojapóta ñande ñande hermano Francisco Fernández. Bueno, ko otra parte pe ñaime invitado, ñakomenta hag̃ua. Zoom pe ñaiméva, mano virtual. La única forma de hag̃ua. Así que ñañepyrũ hag̃ua jahekami chendive primero que nada. Segunda de Samuel, capítulo 2, versículo 36. Ha jahekami peteĩ oleeséva ñandéve. Mávapa oleese ñandéve? Chemi, hermana Claudia. Nde reipuru nde eskúdo cheprotehe ha chesalva hag̃ua, neumílde rupi nde chemomba'e ha chembotuicha. Aguyje, aguyje che hermana nde lectura-re. Mba'érepa ja'ekuaa Jehová iñumílde haguére ombotuicha hague Davídpe? Hermana Mimi Castillo. Florinda Castillo. Jahecha que David orreconoce va'ekue, no, que Jehová iñumilde ohendu oipytyvõ haguére chupe, no? He'iháicha ko texto, no? Jalee haguéicha, no? Ha upéicha avei Jehová ñanepytyvõ ko'ág̃a peve. Aguyje, mba'e máva jahechakuaa? Hermana Magdalena. Ko tiémpope pe manera Jehová oipurúva ñanepytyvõ hag̃ua, por ehémplo he'i ñanemokatupyry, jahupyty umi privilegio ha jahechauka jahechauka heta mba'e porã jaiko lájare. Así que este ikatu ñakonfia que ñande jajapóramo la hembipota, ko tiémpope Jehová ñanepytyvõta katuete. Aguyje, aguyje. Hermana Fidelina. Avei ohe, David ohechauka ke Jehová hekoromi, hekomirĩha ha omomba'eterei upéva. Por eso David ojapo peteĩ canción, Reme'ẽ avei chéve nde escudo che salva hag̃ua ha nde rekomirĩ rupi chembotuicha. Upeichaite. Iporã pene comentariokuéra. Péro mba'e mápa jahechakuaave ra'e? Mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõtava ndéve reikuaave hag̃ua Jehovápe ha ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Mba'épa jahechave ra'e ñande estúdiope? Hermana Cristina. Che gusta pe versículo 21, porque upépe he'i que Jehová ijustoha, porque ome'ẽ heta mba'e porã isiervokuéra oiko rupi, siervokuéra si, oiko rupi Jehová oipotaháicha. Iporã ne comentario, che hermana. Mba'e mápa jahechakuaave ra'e? Che mi hermana Débora. Che gusta avei ko capítulo, mba'éichapa David ko purahéi rupive ohechauka omomba'e heta cualidad Jehová oguerekóva, no? Peteĩ rrókaicha ha'e imbarete, iseguro porãva, oñangareko chupe. Ha heta vése ohechauka upéva, así que upéva chembo'e mba'éichapa pe purahéi rupive siempre ikatu jahechauka Jehovápe jaagradeseha ha ñamomba'eguasu avei chupe, por eso iñimportante umi purahéi. Iporã ne comentario avei che hermano. Iporã. Hermano Joel. Ha chéve che gusta chemokyre'ỹ ha chembo'e Jehovágui avei, mba'eichaitépa ha'e ñanderayhu pe he'ihápe pe Segunda Samuel 22, 3, pe hu'ãme, he'i ke ikatu adipara ne rendápe, nde ningo che Salvador. Ha chemomandu'a peteĩ mitã okyhyjéramo, mba'épa la ojapóva? Ha'e oheka ituakuérape ikatu hag̃uáicha ojerrefugia. Ha péicha hína Jehová chéve g̃uarã. Taha'e ha'éva pe ahasáva térã situasión ijetu'úva, Jehová oiméta pépe ñandesalva hag̃ua, chesalva hag̃ua. Ha upéva ñanembovy'aiterei pórke tuichaitereíramo jepe ha'e, ha'e oñangareko káda únore. Upeichaite, iporã ne comentario. Mando virtual, jahechami. Luisa. Bueno, che gusta segundo Samuel 22, 7, ha chemandu'a heta veces kua ojehuakue avei che. Ahasárõ guare, ahasárõ guare ajerure Jehovápe chepytyvõmi hag̃ua. Che Járape asegi ajerure asy ajúda. Ha'e oĩ itiempoitépe ha cherendu. Ha'e ohendu la ajeruréva chupe. Así que kóa chemomandu'aiterei hetaiterei vése aĩ che la ajerure asy hague Jehovápe ha siémpre oĩ hague che ykére. Así que siertoite la ha ndareíri la David orrekonose la Jehovápe ha omomba'eguasu chupe aĩ. Aguyje che hermana. Iporã ne comentario avei. Jahechami algún otro comentario? Jarekóiti tiempo hína. Chami hermana Gertrudis. Segunda de Samuel 22:3, Jehová ha'e ñandéve guarã peteĩ ita guasu. Ha'e confiable y estable. Añete ikatu ñaconfia hese. Jaime seguro ha'e ñande protegéta ñaikotevẽ aja. Aguyje, iporã ne comentario avei. Mano virtual, jahechami, alguno mano virtual. Ojehechái. Familia Agüero. Ha chéve chegustaiterei Segunda de Samuel 22:4, no? He'i que Jehovápe ajerure ayuda, he'i, no? Ko'ã tiempo avei jajerure ayuda chupe ñande salva hag̃ua ñande enemigo-kuéra. Ha no solamente eso, sino pedirle ayuda en todo momento para el día a día, ¿no? Y es el único al que hay que adorarle también, ¿no? Como dice acá, Ñandejára añoite omerece adoración. Aguyje, che hermana. Iporã ne comentario avei. Aguyje. Jarekóiti tiempo hína. Vamos a comentarse. Hermana Jerónima. 22.7 Samuel ñanembo'e que Jehová oipytyvõ ha ajépa tiempo de Davídpe ha ko ñane tiempo-pe avei jajerurévo chupe ha'e katuete oĩ ñande ykére. Aguyje, iporã avei. Chami otro hermano Sergio. Sí, chéve che gusta el versículo 30, ¿no? Porque dice, Nde chepytyvõ rupi ikatu oñemoĩ umi soldado oguare osakea. Ajépa ikatu jahecha mba'éichapa oñekumpli ko'ã ñe'ẽ umi hermano ohasáva distintas situaciones ijetu'uetereíva, ¿no? Algunos hermanos oĩvare preso, otro ojeperseguíva, ¿no? Ha ñande kásope avei, ¿no? Así que realmente ñaime agradecido a Jehová porque ha'e siempre ñanepytyvõ. Upeichaite. Iporã ne comentario. ¿Eh? Hermana Mirta. Che upévare ha'e ko che kásope, por ejemplo, che siempre ajerure chupe ha ojejuhu che Jehová. Siempre oĩ ñande ykére ajépa ñañeme'ẽ en cuenta upévare. Ha ñanepytyvõ ha'e. Upeichaite. Ñanepytyvõ de alguna otra forma. Chami. ¿Eh? Carla, ñahendumi. Eh, si deseamos Jehová, nos va a ayudar a problemas que tenemos. Ahí está. Bien, Carla, iporã. Iporãite. Bueno, jareko un comentario más. Mávapa okomentase pépe. Chami, mano virtual ya chami. ¿Oĩpa alguno? No, ndaipóri peve, ndahechái al menos. Hermano Javier. A Samuel 22, 26, ¿no? He'i que Jehová nunca nacherejái, nohejái umi nohejáivape chupe, ¿no? En este caso David he'i, ¿no? Entonces jahechakuaa que David okumpli aja Jehovándi, ha'e oho porãiterei hese, ¿no? Entonces upépe jahecha, ¿no? Que ñande kásope avei, ñande ñañeha'ãmbaitéramo jajapo umi mba'e Jehová omandáva ñandéve, katuetei ha'e oĩta ñanendive. Upeichaite. Iporã ne comentario avei, che hermano. Gracias, mane pene comentario porãitere. Name'ẽi guive peẽme otro. Gracias avei ndéve Francisco ha avei enterovévape pe umi comentario hetaiterei, péicha iporãiterei ha ñanemokyre'ỹ. Jaseíta ko'ág̃a ñande aty pe parte ñambo'e porãve hag̃ua. Ha pe primera parte, pe primera conversación ojapóta ñande matrimonio Espínola, Nancy Espínola ha Líder Espínola. Ojapóta pe primera conversación ha jahecháta. Buenas tardes, mba'éichapa? Buenas tardes, iporãnte. Che réra Nancy, ha nde? Eh, Ramón. Ya quería hacerle pasar matrimonio Espínola, pero falta la lectura de la Biblia de Javier. Vamos a leer a Javier, vamos a escuchar a Javier primeramente, segunda de Samuel 22, 33 al 51. Ñandejára hína peteĩ lugár imbarete porãva, ha'e omopotĩta che rape aguata hag̃ua tape porãre. Ha'e chepytyvõ adipara hag̃ua umi guasúicha, aiko hag̃ua trankílo umi lugár ijyvatéva rupi. Ha'e chentrena aha hag̃ua gerrahápe, umi che jyva katu omokarapã peteĩ árko de kóvre. Nde reipuru nde eskúdo cheprotehe ha chesalva hag̃ua. Neumílde rupi nde chemomba'e ha chembotuicha. Nde reipe'a che rapégui umi mba'e ikatúva che reity. Rejapo péicha pono añepysãnga. Apersegíta che enemigokuérape ha ahundíta chupekuéra. Ndapytu'umo'ãi omanomba peve hikuái. Ahundíta ha ambochipéta chupekuéra, ndaikatumo'ãvéima opu'ã hikuái. Ha'ekuéra ho'áta ha che apyrũta hesekuéra. Nde chemombaretéta añorairõ hag̃ua. Nde reitýta che enemigokuérape che renondépe. Ñandejára, nde rembodiparáta che enemigokuérape. Che ahundíta umi ndaija'évape cherehe. Ha'ekuéra ojerure asy ajúda, péro avave nosalvamo'ãi chupekuéra. Jehovápe jepe ojerure sokórro, péro ha'e nopenái hesekuéra. Amongu'íta chupekuéra ha opytáta hikuái yvytimbóicha. Apunumbaitéta hesekuéra ojejapoháicha kállepe pe tujúre. Che puévlo ojekeháta ha oñemoĩta che kóntrape, péro nde chesalva chuguikuéra. Nde chesalva agoverna hag̃ua umi tetã, peteĩ tetã che ndaikuaáiva cheservíta. Umi extranhéro oñakãitýta oúvo che renondépe, ha'ekuéra ohendúta umi mba'e che ajapo va'ekue ha upévare iñe'ẽrendúta chéve. Umi extranhéro ipy'ajúta, ha'ekuéra oryrýi osusũta oúvo umi lugár isegúro porãvagui. Jehová ningo peteĩ Dios oikovéva, toñembotuicha chupe. Chéve g̃uarã ha'e peteĩ ita guasu, toñemomba'eguasu che Járape ha'éva peteĩ ita guasu chesalváva. Ñandejára oñevenga che enemigokuéragui, ha'e omoĩ umi puévlo che poguýpe. Ha'e cherreskata che enemigokuéragui, Ñandejára, nde che rupi pono che rupyty umi che cheatakáva. Chesalva pe kuimba'e añágui. Upévare Jehová, che agradeséta ndéve umi nasión renondépe, ha rogueropurahéita ambotuicha hag̃ua ne réra. Ñandejára ojapo heta mba'e tuichaitereíva osalva hag̃ua pe rréipe. Ha'e ohayhueterei oiporavo va'ekuépe, ha'e ohayhu David ha ifamiliarépe opa árare. Iporãiterei Javier la nde lectura. No íbamos a perder una lectura muy linda, sí. Seguía de largo. Así que, ha'e omba'apo pe parte es lección 10 he'i Ekambia mimi reñe'ẽ lája. Ha jahecha que pe lectura rupive nde rejapo upéva. Ajépa ndaha'éi peteĩ ñe'ẽpe nde, peteĩ syryrýpe olee, sino que olee hatãmieve, olee mbeguemieve, ha avei he'iháicha ápe, elee jave la Biblia peteĩ mensaje ipohýiva tekotevẽ ñamopu'ãmieve la voz. Ajépa, ikatu hag̃uáicha oñentende. Ha Javier ojapo upéicha, ajépa. Avei o umi mba'e iñimportantevéva ha'e oñe'ẽ hatãmieve avei. Ha avei ojapo va'erã peteĩ tóno ndaha'éi ku ojaoléntova la ohendúvape. He'i, siémpre reña'ẽramo hatãiterei, umi nerendúva ikatu opensa reja'oha chupekuéra. Ndovaléi reexageraterei elee térã eñe'ẽ lája, ani hag̃ua umi nerendúva oñekonsentraiterei upévare. Así que normal, ajépa. Ni jahasa la raya avei. Ha Javier ojapo upéicha. Gracias mande Javier, iporãiterei la nde lectura. Ko'ág̃a si, jahasa pe otra sección ñambo'e porãve hag̃ua. Ha ñahendúta pe primera conversación hermana Nancy Espínola ha líder Espínola ha jahecháta Zoom rupive. Buenas tardes. Mba'éichapa? Iporã, buenas tardes. Che réra Nancy ha nde? Ah, che che réra líder, ha che ra'y? Che réra Santi. Santi. Santi, iporãite piko, che avei aguereko peteĩ mitã ijavegua. Ajépa javy'aite ñane família oĩ porãramo ha jaguerohoryete umi tuvakuéra okuida porã haguére ifamíliare. Ajépa upéicha? Sí, upeichaite. Chéngo ndakepái ikatu hag̃uáicha añangareko che familiakuérare. Upeichaite ajépa. Ha péva ñande Apohare oha'arõ ñandehegui, jakuida porã hesekuéra. Ha justamente ko ka'arúpe ajapo hína peteĩ porandu, he'íva ma'erãpa Ñandejára ñandeapo va'ekue. Mba'épa nde repensa? Sí, ha chéngo apensa que ñañangareko va'erã ñane familiare jaikove aja. Upeichaite. Ha pe primer lívro de la Biblia ohechauka porã ñandéve upéva. Alaimíta ndéve he'i, Génesis 1:28 he'i, Ñandejára ovendesi avei chupekuéra ha he'i, Pene família retákena ha pemboheta hetave ha pemyenyhẽ ko yvy ha peipuru. Pereko pende poguýpe umi pira oĩva márpe, entéro animál imánsova ha opaite animál oĩva yvy apére. Avei entéro guyra ha vícho ovevéva ha entéro umi ótro animál oikóva ko yvy tuichakuére. Entónse, según ko téxto, mba'épa Ñandejára he'i va'ekue Adán ha Évape ojapo hag̃ua? Ha ifamília hag̃ua hikuái ha avei oñangareko hag̃ua umi animalkuérare. Si, upeichaite he'i chupekuéra omyenyhẽ hag̃ua ko yvy, ha nde rehaguéicha oñangareko ha okuida hag̃ua entéro animalkuérare. Péro ñambyasýramo jepe ndoikói kuri upéva, pórke ha'ekuéra idesobediénte rupi. Upévare ko'ág̃a rupi oiko hetaiterei mba'e vai. Ha Ñandejára propósito nokambiái, ndoikóiramo jepe nokambiái. Upévare mba'épa ere ótro día aháramo nde rógape che ménandi ha akontesta hag̃ua ndéve pe ótro porandu, he'íva mba'érepa jajerovekuaa Ñandejára okumplitaha ivolunta? Sí, che ape dos cuadras nde aiko, ag̃uiete. Bueno, péro ánte reho ahejasemi ndéve peteĩ puvlikasión iporãitereíva, oguerekóva hetaiterei pregúnta ha oñekontestáva la Biblia rupive. Kóva nemba'erã? Dale, gracias. Iporãiterei familia Espínola, ajépa eh, Santi, Nancy ha líder, osẽ porãiterei la, la pende tema. Ha Nancy en este caso omba'apo pe lección 1, hérava eipuru peteĩ introducción iñinteresánteva. Ajépa, iñimportánte mba'éichapa ñamoñepyrũ pe conversación. Upévagui odependéta nañanerendútapa térã nahániri. Pe ogajára ointeresáramo pe mba'e ja'éva chupe ñepyrũháme, katuete upe rire ñanerendúta, péro ndaupéicharamo okortáta ñandehegui. Ha mba'éguipa oñe'ẽ ápe Nancy ñepyrũrãme? Ajépa oñe'ẽ pe famíliare. Ha'e oguereko imemby'i hendive. Ajépa oĩ Santi hendive, entonces oaprovecha ha oñe'ẽ upéva, oñepyrũ upéicha. Así que ojapo porãiterei ko parte, hermana Nancy, gracias mande rejapo haguére upéicha, ha gracias avei enterovévape pe pejapo haguére ko, ko parte, jepe eh, hasykatu hína, pero lo mismonte ojapo. Ko'ág̃a jahasa pe otra parte, ha'éva hína pe revisita. Ha ojapóta ñandéve ñane hermana eh, Jerónima ha omoirũta chupe hermana Sabrina. Pa Sabrina. Hola Jero, iporãnte ha nde? Nemandu'ápa aju'arãkuri ambohovái hag̃ua ndéve porandu mba'éichapa Ñandejára okumplíta ivolunta ko yvy ape ári? Ah, sí, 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 chemandu'a. Bueno, Sabrina, jaikuaángo ko tiémpope ijetu'uha, ajépa. Ha upévare ambohovaise nde peteĩ ko porandu, ajépa, ha'e haguéicha ndéve. Mba'épa nde ere ikatúnepa releemi ñande Isaías 51, 11? Sí, ikatu. Aleéta ñandéve. Upeichaite avei umi palávra osẽva che jurúgui ndojevymo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre, síno katuete oikóta opaite mba'e che aipotáva, ha la che ha'éva núnka nosẽvaimo'ãi. Ko'ág̃a, ko relee rire, mba'épa nde repensa Ñandejára mba'éichapa okumplíta ko yvy ape ári ivolunta? Y ápe he'i ke la Ñandejára ñe'ẽ he'i ndojevymo'ãi, no? Hendápe oñekumpli'ỹre, o sea que oñekumplipaite la ha'e he'íva, ajépa? Upeichaite. Amoĩse ndéti ejemplo. Por ejemplo, pe oky jave, ajépa, ho'a jave imi nieve, ombyakỹ pe yvy. Péro núnka nahenyhẽi. Péro upeiépe iñakỹ'ie pe yvy osẽ pe semílla. Upéicha avei pe Ñandejára Ñe'ẽ. Ha'e he'i ke okumplitaha umi mba'e oĩva iñe'ẽme. Upévare, agueru chendive peteĩ lívro hérava Jaikóke vy'ápe pára siémpre! Ikatu aheja nde pópe ha upe rire ág̃a ótro ajúdape ñambohovái hag̃ua ko lívro rupive heta oĩ porandu, heta oĩ téxto ikatu hag̃uáicha nde relee nde Biblia rupive. Péro avei ahechakase ndéve ti vidéo mbykymi. Bueno, Jero. Rehecha haguéicha ko vidéo, mba'épa repensa ko vidéo rupive? Y sí, eh, y gusto la, la estudio bíblico, che gusta, pero nunca ndahechái la pe estudio peẽ pejapóva hína. Claro, porque nde he'iháicha pe ko vidéope ikatu nde rejevy la hora ha mbovy minútopa ha isencillo he'iháicha ko vidéo, ikatu hag̃uáicha rentende porã nde Biblia. Bueno, Sabri, ikatúpa aju otro día ñambohovái hag̃ua ótro porandu? He'ihápe, mba'éichapa jaiko, mba'éichapa jaikóta Ñandejára okumpli vove ivolunta? Bueno, dale, Jero, sí, rojarota. Jerónima, avei Sabrina, la pende tema. Eh, ñane hermana Jerónima omba'apo pe lección 3. Eipuru porã umi porandu. Ha jaikuaáke jahecháke ñane hermana ojapo upéva. Oiporu umi porandu ikatu hag̃uáicha omorrazona, ikatu hag̃uáicha omopensa pe óga járape. Péva iñimportante eh, porque upéicha ikatúta ñanerendu umi hénte. Jajapova'erã umi porandu oipytyvõva, oipytyvõtava umi ñanerendúvape oikuaaseve hag̃ua. Ajépa, para despertar el, el apetito espiritual. Avei jaipytyvõ umi ñanerendúvape opensa hag̃ua la ja'éva. Ajépa, umi, umi porandu oiporu haguéicha ñane hermana omopensátava, ajépa, ko mba'e ja'éva chupekuéra. Ha avei ikatu hag̃uáicha ñamyesakã peteĩ mba'e ñambo'eséva. Ñamyesakã mboyve jajapo peteĩ porandu ombokuriósotava pe óga járape. Péicha ha'ekuéra oikuaasevéta. Jahecháke ñane hermana oiporu porã ko, ko método, ko medio, ha'éva hína pe porandu. Así que gracias mande Jerónima, avei gracias Sabrina reipytyvõ porã haguére. Ko'ág̃a jasegíta pe discurso. Ko discurso tema ha'e hína Ikatúpa jakulpa Satanáspe entéro mba'e vai oikóvare? Ha ojapóta ñandéve ñande ermáno Sergio Ortiz. Opa rupiete ko, ko múndope oĩ violencia ha avave ndaikatúi ojoko upéva. Ha jahecháramo pe entretenimiento, por ejemplo umi película, dibujito térã videojuego, henyhẽva espiritismo-gui. Ha avei a más día oñemboaiveha ohóvo pe medio ambiente, oĩramo jepe heta oñeha'ãva oprotehe hag̃ua chupe. Bueno, la Biblia ohechauka porã mávapa ha'e pe oguerúva hetaite problema yvyporakuérape. El libro de Apocalipsis, el capítulo 12, oĩ peteĩ parte he'íva oñemombo yvy gotyo pe dragón guasúpe, ha'éva pe mbói ypykue oñehenóiva Diablo ha Satanás, ombotavýva hína ko múndo kompletoitépe. Siertoite la he'íva ko téxto, ajépa? Upévare jaiko hína péicha. Ha ikáusare la majoría umi kristiáno, si no enterovéva, ohasa asy hína peteĩ térã heta mba'e ijetu'úva. Por ejemplo, alguno ñane ermanokuéra oafronta persecución, térã problema ifamíliape avei. Ótro katu oreko problema económico. Ha oĩ voi omanóva ijerovia rehehápe. Ha umícha. Ikatúne ñamombe'u heta mba'e vai ohasa hína ñane ermanokuéra ha posiblemente ñande avei. Entonces, oiko jave ko'ã mba'e ñañeporandu. Ikatúpa jakulpa Satanáspe entéro mba'e vai oikóvare? Mba'épa peje? Bueno, añetehápe Satanás ndaha'éi akóinte la razón principal ñande desgrásiagui. Mba'érepa ja'e upéva? Bueno, jahechamína mokõi punto. Primeramente, la Biblia he'i porã peteĩ mba'e iñinteresánteva. Jaleemína Gálatas 6, versículo 7. Gálatas capítulo 6, pe versículo 7, he'i péicha. Ani peñembotavy pende jupe voi. Avave ningo ndaikatúi oñembohory Ñandejárare, pórke entéro mba'e oñotỹva peteĩ persóna, upéva avei omono'õta. Clarísimo, ¿verdad? La he'íva ko texto. Heta vése oiko péicha, no? Jasufri, por ejemplo, jajavy rupi, o ñande falla káusare, térã jadesidi vai rupi. He'iháicha pe última parte, ¿verdad? Entéro mba'e ikatu ja'e ñañotỹva, bueno, upéva ñamono'õta. Ha a veces también jasufri porque otro odesidi vai, ha upéva ñande afecta. Pero la Biblia ome'ẽ ñandéve otra razón ñantende hag̃ua mba'érepa oiko umi mba'e vai. Jahechamína ko'ág̃a la he'íva Eclesiastés capítulo 9, pe versículo 11. Eclesiastés 9, 11. Pe parte B, podríamos decir, pe parte paha he'i, porque enterovéva ikatu ohasa peteĩ tiempo ijetu'úvare. Térã ohupyty chupe umi desgracia oharỹve jave. Ciertoite avei la he'íva ko texto, ¿verdad? A veces, sapy'ánte ikatu oiko peteĩ mba'e nañaha'arõiva. No, a veces jasufri ñaime rupi kavalete oiko jave peteĩ desgracia. Entonces, che hermanokuéra, ja'éma haguéicha, pe diablo ndaha'éi akóinte la razón principal ñande desgracia térã ñane sufrimiento. Jepe añetéiko upéva, ha'e si ikatu oipuru umi mba'e vai jahasáva ñamokangy hag̃ua ñande jerovia. Upévare, che hermanokuéra, ñaimeva'erã atento, preparado ñanfrenta hag̃ua chupe. Ha Jehová organización ome'ẽ ñandéve la tekotevẽva ñaaguanta hag̃ua umi mba'e vai. Por ejemplo, oprepara ha ome'ẽ ñandéve la Ñandejára Ñe'ẽ completoite. Ha avei ome'ẽ ñandéve heta publicación, oprepara ñande sitio de internet. Jareko ñane hermanokuéra ha avei káda aty jaguerekóva. Upévare, jaaprovechava'erã ko'ã herramienta jaguerekóva ñamombarete hag̃ua ñande jerovia. Bueno, péicha toiko la oikóva, jasegíta ñande fiel Jehovápe g̃uarã ha jahecháta mba'éichapa ha'e ohundíta pára siémpre pe sufrimiénto. Gracias, mande Sergio. Iporãiterei la nde tema. Emyesakã porãiterei ko parte. Ikatúpa jakulpa Satanáspe entéro mba'e vai oikóvare. Omyesakã porã ñandéve ha omba'opo porã pe lección 13. Lección 13 he'i emyesakã mba'épepa ideprovécho pe informasión. Péa iñimportánte, Ajépa, porque oñeñe'ẽramo ñandéve peteĩ mba'e ñande ndajaikuaáiva oservitaha ñandéve, nañahendumo'ãi. Péro ojehechaukáramo ñandéve mba'ére oje'e ko mba'e, mba'ére ideprovéchotava ñandéve, ótra kósa. Ajépa. Ha Sergio ojapo porã ko párte, ajépa, ohechauka ñandéve ke Satanás jepe ndaha'éi entéro mba'e apohare indirecta pero directamente ojapo ñanderehe. Péro jaikuaa ke ndaha'éi opára g̃uarã, ke Jehová ñanepytyvõta. Ha upéva si oafekta ñandéve ha ohechauka ke ko'ẽrõitéma Jehová ñanemosãsóta mundo ape, mundo, eh, ko mundo añágui. Así que gracias mande Sergio rejapo haguére péicha ko tema ha avei orepytyvõ haguére roentende porã hag̃ua ko parte. Ko'ág̃a jahasáta pe otra sección, Jaiko cristiano teéicha. Ha upearã japurahéita, poroinvita ikatu hag̃uáicha peñembo'y ikatúva guive, ha japurahéi oñondivepa pe purahéi número 12. Purahéi 12 héra Jehová ore Jára tuichaitéva. Ipyenda Éxodo 34, 6 ha 7. Ko'ág̃a pe primer parte ko sección Jaiko Cristiano Teéicha, jahecháta oñondivepa pe informe 4 ome'ẽva Cuerpo, Cuerpo Gobernante 2022 pegua. Jahechamína. Mba'éichapa hermano ha hermanakuéra, hi'ãite chéve peĩ porãmba. Ko informe-pe rokompartise penendive umi mba'e ojejapóva ohóvo. Upéi jahecháta unas kuánta entrevísta iporãitereíva. Katuete ningo omombaretevéta pende jerovia. Primero, romombe'use peẽme, abril opakuévo, ermáno Mark Sanderson oviaha hague Polóniape. Pe Salón de Asambléape ojejapo peteĩ rreunión espesiál oñemokyre'ỹ hag̃ua umi ermáno osufrívape hína pe gérra káusare. Mas de 250 mil ermáno Polonia, Ucrania ha Donbáspegua oñekonekta ohendu hag̃ua ko prográma. Peteĩ superintendénte de sirkuíto Donbáspegua he'i, Ko rreunión ningo iporãiterei ha rorresivi itiempoitépe. Chemyasẽ ningo ahechávo mba'éichapa Jehová orerayhu. Pe rreunión opa rire, ermáno Sanderson ha mbohapy ermáno pe Comité de Sucursalpegua, oviaha 2500 kilómetro Polonia tuichakuére, ovisita hag̃ua umi rrefuhiádope ha umi voluntário yguapoitévape oĩva umi Salón de Asambléape, Salón del Réinope ha umi oĩva frontéra rupi. Ko'ã visíta ohechauka Jehová ohayhuetereiha isiervokuérape. Ha roaprovechase avei roagradese hag̃ua peẽme peñembo'e haguére umi ermánore ha peme'ẽ haguére pene kontrivusión osegi hag̃ua ojejapo ko'ã traváho. El 4 de mayo, hasypeve osẽ kárselgui ermána Valentina Baranovskaya, ha'e ningo oreko 71 áño ha oĩkuri kárselpe mas de un áño. Entéro umi ermáno ha ermána ovy'aitereíkuri ha oho orresivijoa chupe. Rovy'aite nendive ermána Valentina, péro nda'oreresaráiri avei ne memby Román oĩha gueteri kárselpe. Ore rosegíta roñembo'e penderehe. El 24 de mayo, ermáno Dennis Christensen osẽ kárselgui Rúsiape. Ha'e oĩkuri cinco áñore diferénte kárselpe. Ojepoi rire chugui, ensegída oñemondo chupe ipaíspe. Ha'e ha hembireko Irina oĩ porãiterei ko'ág̃a Dinamárcape, jahechataháicha ko vidéope. Avy'aiterei kostedia, pórke hasypeve asẽma kárselgui. Ko'ág̃a aĩ jeýma Copenhague, Dinamárcape. Ha ni ndaroviaséi ahecha jeýtamaha che amigokuérape ha che hentekuéra ahayhuetévape. Avei hi'ãiterei chéve roiko jey trankílo ha vy'ápe che rembireko ahayhuetévandi Irina. Che py'aite guive aagradese entéro ermáno ha ermánape la ojapo va'ekuére cherehehápe ko'ã cinco áño aja. Tuichaiterei chemokyre'ỹ aikuaávo penemandu'a hague cherehe, pembou haguére chéve kárta, peñembo'e haguére cherehe, ha avei umi divúho ha rregalíto oruka va'ekue chéve umi mitã. Aagradeseterei entérope. Ha ikatu ha'e peẽme núnka nañeñandúi hague cheaño. Jehová siémpre oĩ kuri chendive chesalva hag̃ua, cheapoja ha chepytyvõ hag̃ua. Heta oĩ oporandúva chéve, Nde, Dennis, reñandu en algún momento nereme'ẽvéimaha, repensa ra'e reñentregávondema? No, ni mba'evéicharõ. Núnka. Al kontrário, ko'ág̃a katu ajedesidivéntema chefieltaha Jehovápe, apredikataha umi notísia porã, aipytyvõtaha umi ermáno ha ermánape ha entéro umi héntepe ojapo hag̃ua la iporãva. Péichamante enterovéva jarekóta pe oportunida jaservi hag̃ua pára siémpre Jehovápe pe paraísope. Upévare ikatu ha'e ni napensái añentregávo, chekyre'ỹvéntema katu. Rovy'aiterei penendive Denis ha Irina. Orekyre'ỹ rohechávo mba'éichapa pendejerovia mbarete ha pendefiél Jehovápe. Javy'aiterei ningo ko'ã ermánondi. Péro ñanemandu'a avei ko múndo tuichakuére oĩha avei mas de 150 ermáno ha ermána osegíva gueteri kárselpe. Rúsiape, cuatro ermáno okumpli hína ikondéna de ocho áño ha peteĩ ermánape oñekondena seis áñore. Hebreos 13:3 he'i, Penemandu'ákena siémpre umi oĩvare préso, peẽ peimeramoguáicha préso hendivekuéra. Mba'éichapa ikatu jahechauka ñanemandu'aha ko'ã ermánore? Oiméramo jaiko ag̃ui chuguikuéra, ikatu ñaipytyvõ heta hendáicha. Péro enterovéva ikatu ñañembo'e hesehapekuéra ha ihentekuéra rehehápe káda día. Iporãta avei jajepy'amongetárõ iñehemplokuérare jahechávo mba'éichapa ko'ã ermáno ha ermána oaguanta pe kárselpe ha osegi ovy'a. Ñande avei jasegise iñehemplokuéra. Ñanembareteve avei ñaaguanta hag̃ua umi provléma jahasáva. Ha ndajadudái, Jasegíta ñaaguanta vy'ápe tou la oúva. Ko'ág̃a ñahendúta mokõi ermánope. Ko'ã ermáno Rusiapegua ohechauka ifielha Jehovápe ha vy'ápe oaguantaha pe kárselpe cuatro áño pukukuére. El 22 de julio de 2018, oñepyrũkuri che proceso judicial. Upérõ domingo ha oiko hína peteĩ reunión. Umi oficial-kuéra oñepyrũ ojepovyvypaite, ha upe rire he'i chéve ahataha hendivekuéra. Aavri pe okẽ pórke umi polisía FSB-gua hetaiterei vése omombopu pe tímbre. Ensegidamínte oñehendu ojejokahague pe vídrio. Upéi oity hikuái pe okẽ. Sarambi ojapo oikekuévo. Ponóike ojokapa hikuái la oĩva entéro, che rembireko he'i chupekuéra pe okẽ oĩha aviérto. Péro upe javete umi vídrio pedáso oikytĩ chupe isyvápe. Avei otrosa peteĩ véna ipógui. Upéi umi ofisiál oñemboja che rendápe ha ohechauka chéve hikuái pe órden de allanamiénto. Péro che ha'e chupekuéra nacheinteresái pe órden. Pehenói ko'ág̃a peteĩ ambulánsia. Aipotaiterei che rembireko oho ospitálpe, péro ha'e odesidi opyta chendive. Upéi cinco óra rosegi ojeporeka hikuái. Amo ipahápe che raha préso. Dos día upe rire ojejapo peteĩ audiénsia ha odesidi che arrestataha hikuái ha aĩtaha peteĩ prisión preventívape. La ijetu'uve va'ekue chéve g̃uarã aimérõ guare pe celda de castigo-pe. Aikérõ guare upe celda-pe, osea, umi guárdia chemyañárõ guare aike hag̃ua upépe, primeroite ahendu eñesũta ñandéve, péro che ha'e chupekuéra Ñandejára renondépe añoite añesũta. Oñepyrũ osapukái vaipa chéve hikuái, oñembohory cherehe, che ndaikuaái ni mba'épa la oporandúva chéve, nantendéi mba'épa la oipotáva hikuái. Ohasa rire heta óra he'i chéve direktoite hikuái ame'ẽ hag̃ua chupekuéra informasión mokõi ermánore, ojearresta va'ekue peteĩ puévlo ag̃uívape orehegui. Upéi umi guárdia omoĩ che renondépe umi instruménto oipurúva hikuái oporotortura hag̃ua. Ha he'i chéve naaguantamo'ãiha la oútava, upévare okonvenivéta chéve ha'éramo chupekuéra la oipotáva. Che name'ẽi chupekuéra mba'eveichagua informasión ñane ermanokuéra kóntrape, pórke aikuaa upéva iveivetaha. Ijetu'ueterei kuri chendive che rahárõ guare hikuái pe prisión preventívape. Ko'ẽ guive pytũ meve ohendu hikuái rrádio. Ha a vóse ipu umi séldape. Ohasa rire unos kuánto mése che raha hikuái peteĩ sélda de aislamiéntope, aĩ hag̃ua che año peteĩ. Chepreokupa mápepa apredikáta. Ha avei cherejaitétamapa hikuái upépe. Pe pyhare añembo'e che py'aite guive. Unos día upe rire, ogueru hikuái che kalavóso ykére peteĩ kuimba'épe. Ha'e ningo oĩma pe kárselpe trece áñore ha pe último áñope hetáma opensa Ñandejárare ha hi'arive oñepyrũma avei olee la Biblia. Py'ỹinte roñemongeta Ñandejárare, tódo los día voi, heta órare. Apurahéi chupe umi kántiko ha avei alee chupe umi téxto umi ermanokuéra omboúva chéve umi kártape. Peteĩva umi guárdia oĩva pe sélda de kastígope impresionánte la tuicha lája, fero típo. Ha'ete peteĩ montáña de múskulo oĩva ne renondépe. Péro apensa, ko kuimba'e oĩva che renondépe ha'etéramo jepe la tuichaitereíva, ha'e añetehápe ochenta por ciento ýnte. Ndaikuaái, péro oiméne upe moméntope apukavy amañávo hese. Jehová chepytyvõ apensa hag̃ua upéicha, ha upe guive ahecha diferénte umi oĩvape pe sélda de kastígope. Che kalavóso ykére oĩ va'ekue ótro kalavóso, ha py'ỹinte upéva nandi va'ekue. Tódo los día lénto ajerurémi akue Jehovápe ojeguerumínte hag̃ua upéva upe séldape, che amígo ha che ermáno kerído Vadímpe. Ha'e oikuaa rire ajeruremi hag̃ua oikóvo Jehovápe upéva, Osẽ he'i che, Sergei, anivéna ndevýro. Ñandéko supuestamente criminal ojosósiova hína, ha por léi nañanemoĩmo'ãi hikuái ojykére. Péro che ha'e chupe, Bueno, jahecháta mba'épa oiko. Péro pe pyharépe ou peteĩ guárdia ha he'i chéve, Levchuk, eñetransferíta ótro séldape. Ha chegueraha hikuái ótro vlókepe. Chemoinge peteĩ séldape ha ahendu Sergei ñe'ẽ che sélda ykerete. He'i che, Vadim, ndépio hína? Ha che ha'e chupe, Si, che hína. He'i, Avy'aite piko, heta ajerure asy Jehovápe jeguerova hag̃ua che ykére. Ahendúvo upéva che pochy. Pórke ndaikatumo'ãi ajapo che rrevisíta. Ropyta kuri amombe'utaha chupekuéra peteĩ rreláto bíblico. Upéi antende mba'érepa Jehová chegueraha ijykére. Roikotevẽ ojuehe rovy'a ha orembarete hag̃ua. Ha roimemi oñondive dos semánare. Rolee ha roanalisa pe téxto del día ha rokomparti umi mba'e he'íva ore kartakuéra. Peteĩ vuéltape aju ndavy'aieterei, unos kuánto díare voi, aĩ aja che año pe sélda de aislamiéntope. Upe javete arresivi jey unas kuánta kárta. Amohenda jepi peteĩ grúpope umi aleese raẽva ha ótro grúpope umi aleétava upe rire. Péro oĩ kuri peteĩ kárta ndaleeseietéva voi. Entónse amoĩnte apárte alee hag̃ua upe rire. Péro ha'ete ku oĩva álgo he'íva chéve péa pe kárta aleeva'erãha. Ha kavalete upe kárta rupive Jehová orresponde chéve la che orasión. La itéma prinsipálpe he'i mba'éichapa Satanás oipuru pe desánimo ñanemokangy hag̃ua. Ensegída añepyrũ asegi umi konsého oĩva upépe. Ha upéva tuichaiterei chepytyvõ chekyre'ỹ jey hag̃ua, ha anivéma hag̃ua chenegatívo. Entéro lugárpe Umi préso oĩva che sélda ykére ohendu porãiterei pe predikasión. Ore ikatu roñohendu umi pare guive, péro tódo el tiémpo cheguerova hikuái ótro séldape. Apensa, mba'ére piko ndacherejái peteĩ lugárpente? Upe moméntope, peteĩ ermána oskrivi chéve ikártape, Oiméramo rejeguerova diferénte séldape, rehecha va'erã upéva rerresiviramoguáicha peteĩ território pyahu, pórke retermináma pe ótro. Che ha'e, péa ha'e la rrespuésta. Umi ermanokuéra oĩva ko múndo tuichakuére oruka ikártape divúho, fóto ha umícha. Por ehémplo, kóva ko divúho álgien oruka. Upépe aĩ che ha che rembireko Natasha. Roguapy hína Jehová pópe. Entéro umi aliménto espirituál orresivíva ou umi kártape. Hi'arive oskrivipaitémi oréve hikuái por kárta pe prográma kompletoite de tres día de asambléa. Alee jave umi kárta omboúva chéve ermanokuéra, ha'ete naĩriva kárselpe. Nakumplíriva hína peteĩ kondéna. Chéverõ g̃uarã aguapy hína che amigokuérandi che rógape. Ha'ekuéra che invitádo ha oĩmbaite che jerére chendive. Pévare la mitã umi tre áño imédio ahasávagui kárselpe, ha'ete chéve naĩriva upépe, naiméi préso. Aĩ aja entéro pe kárselpe. Káda pyhareve ajerure Jehovápe chembopy'aguapy hag̃ua, tachepytyvõ ani hag̃ua ajepy'apyeterei. La verdad ke ndaipóri ningo palávra ikatu va'erã oexplika porã mba'eichaitépa ñandepy'aguapy upe moméntope. Nodependéi pe situasión reimeha, ni umi hénte oĩvare nde jerére, ni oimépa nde rasykatu hína. Nodependéi umíare, síno eñandu nde py'apýpe trankilida. Avei añandu umi ermáno ha Jehová cherayhuha ha oĩha che ykére. Ha ko'ýte añandu upéva ojejapo jave umi audiénsia hudisiál. Katuete heta ermáno oĩ upépe cheapoja hag̃ua. Umi ermanokuéra oho ñepyrũme umi audiensiahápe, umi ofisiál FSB-gua oanota herakuéra ha upéi ointerroga chupekuéra. Péro upéi ojejapo jey pe pe próxima audiencia, enterovetéva umi ermáno oĩmbaite jey upépe. La verdad ke rohecha haguénte chupekuéra oremombaretetereíma voi. Ha'ekuéra ndokyhyjéi ha añetehápe orepytyvõse. Péicha ojapo hikuái oñemohu'ã meve la ore káso. Peteĩ kártape ojeruka chéve pe diskúrso Conmemoraciónpe g̃uarã. Che ja amesetereíma kuri. Unos díante upe rire, ajapo aja ehersísio pe kársel korapýpe, añepyrũ añemongeta ótro présondi ha ointeresa chupe la Biblia ombo'éva. Un día pe Conmemoración mboyve roñemongeta jey. Ha ha'e chupe, Ndépa eikuaa ko'ẽrõ ko yvy tuichakuére ojegueromandu'ataha upéva. Aexplika chupe mba'érepa ojejapo pe Conmemoración, mba'éichapa ojejapóta ha oĩtaha peteĩ diskúrso bíblico. Upémarõ he'i che, Sergei, nde pio reko pe diskúrso, areko ha'e chupe. Ha roñemoĩ de akuérdo al día siguiénte, pe Conmemoración díape, ajapotaha la diskúrso. Upéi og̃uahẽma pe moménto, che aiméma preparádo, las diez de la nóche, péro ha'e hembiapóiti hína. Upémarõ añembo'e Jehovápe ha aporandu chupe, Mba'éiko la ajapóta Jehová? Upéi las diez y media ha'e osapukái hatã che, Sergei! Ikatúma añepyrũ, ko'ápe rojapysakáma hína. Ha péicha amoñepyrũma la che diskúrso de Conmemoración. Péro añepyrũmírente la che diskúrso, ahendu la oguatáva pe pasíllore. Había sido pe inspektór ha og̃uahẽma katu che rokẽme. Upéi oñemboja ha omaña pe puérta kuara'íre. Aporandu chupe mba'épa oikotevẽ. Ha he'i chéve, No, mba'eve, trankílo, esegi atu elee. Ha che ha'e, Grásia mante Jehová. Ha asegi jey la che diskúrso. Aikuaa probablemente oreseparataha hikuái, ikatuha oremoĩ diferente sección-pe. Ndaikatumo'ãvéima roñopytyvõ ni rojapo umi reunión oñondive, ha upéva ningo iñimportanteterei chéve g̃uarã. Vadin oexplika pe administración-pe che aikotevẽha hese pórke areko peteĩ diskapasida ha opermitimi hikuái upéva. La verdad ke tuichaiterei chepytyvõ. Omombarete che jerovia, chepytyvõ avy'a hag̃ua ha oñangareko che salúre. Физически хорошо Иегова действительно заботится, дает сил. Какие были трудности, они устраняются, эти трудности. Радость присутствует независимо от обстоятельств, от того, что происходит вокруг. Rojapo oñondive umi reunión de congregación. Káda semána a la mísma óra rojapo umi reunión. Нету определенной такой программы, но мы используем доступные материалы, которые в письмах приходят. Да, всем огромное спасибо. И регулярно. У нас не было за время нашего пребывания здесь ни одного пропуска. То есть у нас и будни, и выходные все всегда есть. Материал распределяем и вперед. Sapy'ánte oĩ va'ekue oñeuníva orendive la ore reuniónpe. Вот вчера был случай, мы хотели проводить встречу, и рядом со мной сосед через проход. Сегодня какая тема у вас будет? Vadin ha che ningo siémpre roñembo'e taha'e ha'éva renondépe, ha entéronte orerecha, taha'e pe komedórpe, rreunión mboyve, rreunión rire, roñeno mboyve, ha heta oĩ orerecháva. Rojapo meme rupi upéicha, orekuaáma hikuái. Entéronte ohechakuaa ore rorrespetaha Ñandejárape. Che siémpre aikuaa aipuru porã va'erãha che tiémpo. Ha añembo'e meme. Tódo el tiémpo ajapo peteĩ orasión Jehovápe. Ha'e chupe, Jehová, nde ningo pe alfaréro ha che pe ñai'ũ, por favór chemoldeamína. Upévare umi tres áño imédio aja, taha'e ha'éva situasiónpe, aiporã térã ivai, che ahecha ha'eha peteĩ oportunida Jehová chemoldea hag̃ua. Ahasa rire entéro ko'ã pruéva, ahechakuaa ha añandu avei che amista Jehovándi imbareteveha. Ko'ág̃a ajeroviave hese. Mba'e la chepytyvõva upearã? Areko kuri heta tiémpo añembo'e hag̃ua. Ahecha kuri mba'éichapa ha'e ombohovái la che ñembo'e de fórma espesífika. Upéva añetehápe chemoag̃ui hese. Pe persekusión oñepyrũ guive opa peve, siémpre chemombarete Jeremías 48:10 he'íva, Toñemaldesi upe ojapo vai vaínteva Jehová omanda va'ekue. Aimérõ guare umi situasión ijetu'etévape, Ahechakuaa che arekoha peteĩ rresponsavilida, che hína testígo de Jehová, ha ahechauka va'erã upéva umi mba'e ajapóvare. Oĩ avei ótra kósa chemombarete meme va'ekue aĩ aja entéro upépe, la he'íva Isaías 57:15, Jehová oĩha umi oñeñandúvandi yvýre, ha'e oĩ umi oñeñandu vaíva ykére. Péicha jave añeimahinámi va'ekue Jehová oguapyha che ykére, che añuã ha ha chetrankilisa, ha he'iha chéve, Ani ejepy'apy, che aĩ nendive. Ahechakuaa entéro umi pruéva ahasa va'ekue ijetu'úramo jepe, Jehová ojapo umívagui heta vendisión. Iporãitépa ko'ã entrevista. Jahechápa mba'épa oipytyvõ ko'ã ermánope oaguanta hag̃ua vy'ápe kárselpe? Ha'ekuéra oñeha'ãmbaite osegi hag̃ua oñemoag̃ui Jehováre, oleévo ivívlia, oñembo'évo ha ojapóvo irreunión oĩramo jepe kárselpe. Avei oaprovecha umi oportunida opredika hag̃ua ha ohechakuaa Jehová ohayhuha chupekuéra ha ojepy'apyha káda únore. Ñande avei jajapóramo la mísma kósa, ñande jerovia imbaretevéta ha vy'ápe ñaaguantáta. Ótra kósa ñanembovy'aitereíva ko'ág̃a ha'e hína umi rreunión presensiál. Sapy'ánte ijetu'u ñandéve jaha, péro javy'aiterei jahechávo ñane ermanokuérape ñahendúvo mba'éichapa opukajoa hikuái, igustoiterei avei japurahéi oñondivepa ha ñañembo'e Jehovápe. Upéva ótro rregálo Jehová ome'ẽva ñaaguanta hag̃ua vy'ápe. Taha'e ha'éva la rehasáva, esegíkena evy'a reservívo Jehovápe. Nehemías 8:10 he'i voi, Ani peñembyasy, pórke pe vy'a Jehová ome'ẽva peẽme pendeprotehéta. Che ermanokuéra, rohecharamoiterei mba'éichapa peẽ pesegi peaguanta vy'ápe oimehaichagua situasión. Pohayhuvéntema voi rohechávo upéva. Testigo de Jehová Central Mundial guive, kóva ha'e JW Broadcasting. Ajépa iporãite ko informe, ajépa jagueromandu'a mba'eichaitépa ñane hermanokuéra oguerohasa ko'ã mba'e. Jaagradeseterei Jehovápe omondo haguére ome'ẽ haguére ñandéve peichagua tembi'u. Ko'ág̃a jasegíta pe aty ha jajapóta pe estudio bíblico congregación pegua, jajapóta ñande ñane hermano Francisco Fernández ha pe lector ha'e Javier Garay. Ñaime invitado enterove ya ñakomenta hag̃ua, sea ¿en serio? Por Zoom térã presencial. Jajapóta pe repaso. A ver. Sección 1 pegua. Jahesa'ỹijo hag̃ua jaleéta algunos textos avei. Pero primero jajapo ko porandu. Umi promesa oĩva la Bíbliape mavaitévapa ndegustave? Mba'épa jahechakuaa ra'e kóa ko lección-pe? Ikatu ñakomenta hína. Mba'épa jahechakuaa ra'e? Péva ku oĩ pe jahecha pe lección 2-pe. Jahechami. Hermana Débora Flores. Lección-gui chegustaiterei pe texto de Isaías 65, 17. Upépe he'i he'i ke naimandu'amo'ãi umi mba'e oikova'ekuére yma, ni ojeitei, ni ojupíta ñane korasõgui, no? Umi mba'e ivaíva. Así que iporãitereíta pe futuro Jehová oprometéva ha inclusive umi ta'anga oĩva upépe ñanepytyvõ ñaneimagina upéva. Upeichaite iporã ne comentario. Mba'e máva jahechami, hermana Micaela. Por ejemplo, ko esperanza de Jeremías 29, 11 ha 12, no? Que ko'ápe he'i péicha perekóta esperanza ha penarõta heta mba'e porã. Ha upe promesa ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua ñane problemakuéra, no? Ñande positivo hag̃ua ha javy'a hag̃ua para siempre, no? Pensar de que solo no va a ser por un tiempo, sino opa ára g̃uarã. Iporã avei ne comentario, che hermana. Jahami pe segundo pregunta ñande repaso-pe. Mba'épa, mba'érepa nde reguerovia la Biblia ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ? Ha upéva jahechákuri lección 3 ha lección 5-pe. Mba'épa jahechakuaa ra'e ko'ápe? Jahechami. Hermano Sergio. Justamente con la lección, katu jahecha algunas cosas, por ejemplo, mi profecía, no? Mba'éichapa oñekumpli, no? Hesakuaitépe ha también las he'íva umi científicos ha upéi, ¿no? Como se ha descubierto, que justamente era lo que decía la Biblia, y entre otras cosas, ¿no? También. Upeichaite, ñanemandu'a pe lección 13-pe jahechákuri mba'éichapa umi profecía oñekumpli va'ekue, ko'ág̃a ko'ág̃a ñande jahekáramo umi historiador he'íva, jatopa prueba. Péro ndaha'éi voi upéva, la Bíbliape oĩ rupi umi umi ojeskrivi va'ekue yma tuichaiterei ñanepytyvõ ko'ýte jarekóramo prueba. Péro mba'e mápa jahechave ra'e pe lección 5-pe? Umi Eh, hermano Joel. Ha upépe jahecha kuri ke mba'érepa ikatu ja'e ke la Biblia ha'e peteĩ kárta oúva Ñandejáragui, ajépa? Pórke si bien ohai va'ekue kuimba'e, ohechauka porã ñandéve ke pe omoĩva chupekuéra espíritu sánto rupive iñakãme mba'épa la ohai va'erã, ha'e Jehová, ajépa? Ha omoĩ peteĩ ehémplo ñanepytyvõ ñantende hag̃ua ha'éva hína peteĩ sekretário. Ha'e la ohaíva peteĩ kárta, péro pe idéa omondoséva ome'ẽ chupe ipatrón. Péicha avei ojapo Jehová umi kuimba'ekuérandi. Ajépa, upeichaite. Ha jahechami, ermána Roxana. Ha avei lección 5 ocita 2 Timoteo 3:16, ¿no? Donde ohechauka que opa mba'e he'íva la Biblia ñandeprovechorã, ¿no? Y ñamoĩramo en práctica umi consejos ha principio oĩva la Biblia, katuete ñakomprova de que ikatu javy'a jarekóramo jepe problema, ¿no? Entonces péicha ohechauka de que Jehová oikuaapaite la mba'e mba'épa ñaikotevẽ javy'a hag̃ua upévare iñe'ẽme ome'ẽ la la guía ñande rekovépe guarã. Upeichaite. Iporã el comentario avei. Gracias, mande hermano. Sami, lección, Sami, pe pregunta 3. Pe añahesa'ỹijókuri pe lección 4-pe. Mba'érepa iñimportánte jaipuru Ñandejára réra? Ñandejára réra Jehová. Mba'érepa iñimportantete ra'e? Jahechami, asignado oĩkuri Dayana. Jahechami ojekuaápa. Ahí está, Dayana Portillo. Romanos 10, 13 pe he'i ñandéve jajesalvataha ñahenóiramo Jehová réra. Upévare iñimportánte jaipuru ha Jesús ohechauka avei mba'eichaitépa iñimportanteha oñesantifika Itúva réra. Ha jahecha avei héra ojehaiha mas de 7000 vése ha upéva ohechauka ñandéve Jehová oipotaha jaikuaa héra ha jaipuru. Y además es importante que usemos el nombre de Dios para que podamos ser sus amigos. Aguyje, iporã ne comentario che hermana. Mba'e mápa ikatu jahechave, jahechave ko ko lección-pe ra'e? Chami, hermano Joel. Ha jahecha avei ke primer paso ikatu hag̃uáicha oiko ñandehegui peteĩ tapicha amigo ha'e jaikuaa héra. Upévare iñimportante jaikuaa Ñandejára réra Ha upéva jahecha avei kuri peteĩ vidéope, peteĩ ñande ermána mba'eichaitépa pe Ñandejára réra omoag̃uive Jehováre. Ajépa, jepe ha'e michĩ ha ndoikuaái la héra, upéi oikuaa rire okambiaite hekove. Upeichaite. Ñanemandu'áke ha'e pe hérami ndoikuaa kuri. Jechami, hermana Natasha ahecha emopu'ã nde pógui. Claro, avei la gente oreko heta dios gua'u, no? En el pasado, antiguamente ha ko'ág̃a avei, pero Jehová ha'e pe Ñandejára tuichavéva, no? Ha, ha pe Dios te, teete. Upévare jaipuru va'erã la ihéra. Upeichaite. Hermana Sheila. En Isaías 42, 8, he'i que che hína Jehová, péicha che réra. Así que Jehová quiere que usemos su nombre, por eso lo dio a conocer para que lo usemos y lo adoremos. Upeichaite. Iporã ne comentario avei che hermana. Jahamína pe siguiente parte. Pe, péa jahechákuri pe lección 6-pe. Pe porandu he'i. Según Salmos 36, 9. He'i Ñandejára ome'ẽha la vida enterovépe. Ndépa reguerovia ciertoha upéva? Jagueroviápa upéva? Jahechami. Eh, Hermana Cristina. Aguerovia porque opa mba'e que oexistiha eh, ikatu eh, ojapo peteĩ hacedor, no? Eh, entonces, eh, ko creador aranduterei ha mborayhu, porque es hermoso todo lo que ha hecho, ¿no? Y todo para beneficio, y cada cosa tiene un propósito, no está hecho porque sí. Tiene un propósito para, en conjunto en el universo, una, una cosa con otra, todo un conjunto. Upeichaite. Hermano Javier. Sí, ha avei Hebreos 3:4 ñandeguía, porque he'i que jaikuaa niko cada óga orekoha ijapohare, pero Ñandejára hína pe ojapova'ekue entero mba'e. Entonces, upéva jahecha, no? Peteĩ óga ndaikatúi opu'ã ha'eñoerei, alguien ojapo upéva. Entonces, Ñandejára upeichaite avei. Ñande jaikovéramo jahecháma que, o sea, ñanase guive jahecha que ojejapova'ekue entero mba'e icreación. Entonces, upéicha rupi ko'ág̃a ikatu isentido ñandéve que oĩ hague peteĩ creador ha ojapo hague entero mba'e. Upeichaite. Ajépa heta mba'e ñaaprende. Hermana Jerónima. Eh, Jahechakuaa que Génesis 1.1 he'i que Ñandejára ojapo hague ko yvága ha yvy. Así que umi científico-kuéra ahí he'i que oĩha peteĩ oapohare, así que upéva oichauka que oexistiha. Upeichaite. Iporã ne comentario avei che hermano. Gracias, hermano. Ya seguimina, ya leemína ko'ág̃a chendive eh, Proverbios capítulo 3, versículo 32. Ikatu leí ñande, hermano Javier? Proverbios 3:32 he'i, Porque Jehová ndaija'eiete umi oporombotavývare, péro umi ihústova iñamigoite hína. Aguyje. Pe porandu, pe primer porandu he'íva upéva. Mba'érepa ikatu ja'e Jehová ha'eha pe mehór amígo ikatúva jaguereko? Ko'ã jahechákuri pe leksión siete ha óchope. Mba'épa jahechakuaa ra'e peve? Hermana Sabrina. Porque por un lado Jehová ñandekuaa porãiterei ha ndaipóri otra persona ñanderayhuvéva chugui. Así que ha'e siempre oipota lo, lo mejor ñandéve g̃uarã. Ha cada consejo, cada cosa he'i ñandéve, ha'e siempre ñaĩ porã hag̃ua. Upeichaite. Chami, hermana Gertrudis. Jehová siempre oĩ preparado oapoya, okonsola ha ohendu hag̃ua iñamigokuérape. Upeichaite. Pe siguiente porandu he'i, Mba'e mba'épa Jehová oha'arõ iñamigokuéragui? Ndépa ere iñexigentetereimaha? Dos porandu jarekove. Hermana Magdalena. Ikatu ja'e upéva, no? Que iñexigenteha, pero sapy'ánte tekotevẽ ñakambia jaiko lája ha mba'éichapa ñañekomporta. Porque, por ejemplo, peteĩ amigo ñanderayhuetereíva, no? Ñanemomandu'a umi mba'e ideprovéchota ñandéve ani hag̃ua ja'a o ani hag̃ua jajeperhudika. Upéicha ojapo Jehová. Por ejemplo, he'i ñandéve mba'éichapa ñañekomporta va'erã, mba'épa jajapo va'erã ha mba'éichapa ñaneñe'ẽrendu va'erã. Ikatu hag̃uáicha ha'e ñandeasepta kómo amígo ha ñanepytyvõ. Upéicha, iporã ne comentario avei che hermana. Ñanemandu'ákuri pe lección 8-pe jahecha mba'éichapa Jehová siempre oĩ prepa oĩ preparado oapoya, okonsola ha ohendu hag̃ua iñamigokuérape. Así que ha hajépa ja katuete ñande Como ha'e oĩ preparado ñande ñaneñe'ẽrendúramo chupe, ha'ete voi ñañembojojáva. Ha'e, katuete ñanepytyvõta upéva. Pero ja seguivemína, ja leemína ko'ág̃a Salmos 62, 8. Salmo 62, 8 he'i, Peẽ ningo ipuévlo, upévare pejeroviava'erã hese tódo el tiémpo. Pemombe'upaite chupe umi mba'e oĩva pende py'apýpe, pórke Ñandejára hína peteĩ lugár isegúro porãva ñandéve g̃uarã. Aguyje. Peporandu, Mba'e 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 mba'erehépa nde reñembo'éma Jehovápe? Hermana Mirna. Che añembo'e Jehovápe che famíliare ha ajerure chupe ai che ajuda hag̃ua chekatupyry hag̃ua che predikasiónpe. Iporã upéva. Ajépa enterove heta ja heta mba'e ja'e Jehovápe. Ha'e oipotaiterei voi ñamombe'u chupe. Mba'e ótra kósa jepe ikatu ñañembo'e avei. Hermana Mirta. Ha ikatu ñañembo'e chupe avei porque jaikuaa ha'e iseguro ha la ñande oración chupe que ha'e okontestátaha ñandéve. Upeichaite. Ñanemandu'a pe lección 9-pe he'i kuri oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape, oĩ porãramo hembiapo, hembiapóndi ha'e ñanerendúta. Así que ohenduseterei voi ñañembo'e chupe. Upévare, ñañeha'ãmbaitékena jajapo péva. Jajapo péva ñande py'aite guive. Ko'ág̃a jaleemi Hebreos 10, 24 ha 25. Ikatu jalee, che hermano. Hebreos 10, 24 ha 25 he'i, Ñañeinteresákena ojuehe ñande py'aite guive ha ñañomokyre'ỹ japorohayhu ha jajapo hag̃ua iporãva. Oĩramo jepe ojepokuaáva ofalta meme rreunionhápe, ani ñande jaiko jafalta. Síno ñañomokyre'ỹva'erã. Jajapova'erã ko'ã mba'e ko'ýte ko'ág̃a jahechávo Ñandejára día hi'ag̃uimbaitemaha. Aguyje. Iporãiteini lectura che hermano. Gracias, mane. Pe primer porandu, Mba'éichapa nepytyvõkuaa umi reunión ojapóva umi testigo de Jehová? Pe oĩkuri asignado ñane hermana Mirta. Ha iñimportante la reunión, como dice Hebreo 10, 24 y 25, jahechauka ñañeinteresa hag̃ua ojuehe ñande py'aite guive ha ñañomokyre'ỹ hag̃ua jajapo hag̃ua pe iporãva, ajépa. Ha si tekotevẽ jaha upévare la reunionhápe, porque ñañe ñañemo'ag̃ui hag̃ua Jehováre avei, porque Jehová ára guasu hi'ag̃uimbaitéma. Upeichaite. Upeichaite. Che ami hermana Magdalena. Avei he'iháicha ñandéve Nehemías 8:8, no? Que pe reunión-pe ñaaprendéta Jehovágui, no? Umi cualidad porãite ha orekóva. Avei jahechávo mba'eichaitépa ñanderayhu, no? Katuete ñañemoag̃uíta hese. Ha upépe ñaaprendevéta mba'éichapa ha ikatu ñanepytyvõ javy'a hag̃ua. Upeichaite iporã avei. Ndépa ere ovaleha la pena jaha reunionhápe sapy'ánte tekotevẽramo jajesacrifica'imi? Hermana Laura. Porque jaadora hag̃ua Ñandejárape, japurahéi ha ñañembo'e oñondive. Iporã upéva. Mba'éma, ovale, osegípa ovale la pena jaha reunionhápe? Hermana Mirta. Sí, ovale la pena porque ñande jaha pe reunionhápe ñañe jasape ñane hermanokuéra ha ñane ñañoalenta ha javy'a hendiekuéra ñañomokyre'ỹ ajépa nde jajapo hag̃ua Jehovápe pe ivoluntad avei jaikuaa porã ñambovy'aha chupe ñaĩ oñondivepa. Upeichaite. Ñanemandu'a pe lección 10-pe, pe párrafo 3-pe he'íkuri ñandéve, Ñañeinteresákena ojuehe ñande py'aite guive, ha ñamokyre'ỹ, ñañomokyre'ỹ ha japorohayhu hag̃ua ha jajapo hag̃ua iporãva. Ha péva reunionhápe jajapo. Upeichaite. Jahasamína pe lección 8-pe. Pe lección 11 nga'u. Lección 11 jahechákuri péva. Mba'érepa iñimportantete, iñimportante jalee la Biblia cada día? Mba'épa jahecha ra'e? Mba'érepa iñimportante ra'e? Péva pe lección 11-pe jahechákuri. Hermana Cristina. Porque ára ha ára Satanás trata que ya javy, pero jaleéramo la Biblia día a día, ñaiméta preparado ñambohovái la prueba, no? Upeichaite. Jaikuaaséramo algo Jehovágui, ñañembo'e chupe, péro jaikuaase ha'e la he'íva ñandéve. Jaleémante va'erã la Biblia, jaikuaa hag̃ua ha'e katuete ñanepytyvõta jatopa hag̃ua upe irrespuésta. Péro jahechami, mba'e órapa nde relee jepi la Biblia? Osea, oĩpa peteĩ rrégla jalee hag̃ua la Biblia? Mba'e órapa ndéve opyta porãve? Hermana Clorinda Castillo. Ha pe hora ñamoĩ ñande, ¿no? Porque chéve g̃uarã oĩ porã, eh, o sea, ko'ẽ rire, ¿no? A la mañana, así que iporã igustove. Y ndaikatúiramo ajapo también pyhravépe. Ajépa, ajépa, upéva uno acomoda. A veces ikatu javiajakuévo hína ejarra elee nde celular, a veces rehendu. Ajépa, ndaipóri peteĩ regla, pero eñeha'ãkena relee, aunque sea un versículo jepe por día. Avei ñanemandu'a pe lección, pe lección 11-pe oĩkuri peteĩ recuadro. Pe recuadro kuri ñanepytyvõ avei ja jaipuru porãve hag̃ua kua ko parte. He'i, eheka peteĩ Biblia ojetradusi porãva. Ha upearã jareko ñande Biblia Traducción del Nuevo Mundo. Péva facileterei pe ipyahuvéva. Facileterei oñantende hag̃ua poko oipuru palabra ko'ág̃a ojepurúva. Avei ojoka ñande ikatu jaipuru pe aplicación JW Library celular-pe. Así que avei ikatu jaipuru upéva, jaipuru porãve, jaipuru porã hag̃ua ñande lectura. Umi mba'e reaprende va'ekue Umi mba'e reaprende va'ekuégui, mba'épa hína la ndegustavéva ko lección-pe ra'e? Mba'épa ñandegustave ra'e pe lección? Hermano virtual. Mba'épa ñandegustave ra'e? Hermana Débora. Che gustaite umi video, no? Umi experiencia ohechaukáva mba'éichapa káda ermáno opoko hekovépe la oaprendéva, no? Ha mba'éichapa a vése ijetu'u, péro Jehová rupive ikatu ovy'a oiko py'aguapýpe, así ke ñanepytyvõ ñamomba'e ñande avei pe tesóro jaguerekóva ha avei ñañeha'ãve ñakomparti ótrondi. Upeichaite. Ajépa heta mba'e ñaaprende la Bíbliagui. Péro jepomi pe lección 12 ñaanalisa va'ekue. La ñaanalisa pe semana pasada. Reñepyrũ guive reestudia la Biblia. Mba'e ijetu'úvapa rembohovái ra'e? Ha mba'épa nepytyvõ resegi hag̃ua reestudia? Hermana Jerónima. Ha che, che kásope, por ejemplo, ijetu'u va'ekue primero tiempo rostudia ha upéi oñemoĩ ja'e porãsérõ Satanás omoĩ las pruebas ha heta mba'e ahasa ko este día árape, pero chéve cheipytyvõ pe oración ha jepa añembo'e rupi Jehovápe. Ajépa? Gracias mante che hermana. Iporã. Mba'e mápa ñaaprendeve ra'e ko'ã colección-pe? Mba'e mápa ohechaukave ñandéve ra'e? Porque ñañepyrũ jaestudia ko'ág̃a, hapa fácil. Péro ha'ete voi oĩ traba vove. Katuete. Péro mba'éicha Jehová ko'ág̃a nepytyvõ resegi hag̃ua restudia? Mba'épa jahechave ra'e ko'ã colección-pe? Ñanemandu'a pe vidéore. Chami, hermana Sabrina. Sí, peteĩ mba'e oiko jepi, por ejemplo, ñane estudiantekuérape que la ifamiliarkuéra oñemoĩ hese, ¿no? Oñepyrũ ostudia la Biblia, ¿no? Alguno quizá icompañerokuéra oñembohory hese ostudia rupi, oho eh, jave la reunionhápe, ¿no? Entonces, ko mba'e ijetu'ueterei oenfrenta hag̃ua. Pero mba'épa ikatu ojapo la persona, ¿no? O mba'éicha ñande como maestro de la Biblia ikatu ñaipytyvõ chupe, bueno, eh, pe, pe clave ha'e pe jerovia, ¿no? Ha pe mborayhu oñandúva Jehováre. Entonces, más que la persona ojeroviave ha ohayhuve Jehovápe, katuete ikatu oenfrenta upéva. Upeichaite. Ñanemandu'a pe video ohechaukáva ñandéve kuri mba'éichapa pe mitãrusu, jahecha, jahecha porã umi, umi mitãrusu ha'ekuéra hekove péicha péichante. Ajépa? Péro ko'ág̃a ojepredika chupe, ha'e oñepyrũ ostudia, ha la isosiokuéra ipochypaite hese. Ñanemandu'a ko oñemboharái hese, osapukái chupe hikuái. Péro ha'e iguálnte osegi. Ha'e ohechauka, ome'ẽ ehémplo porã, osegi ostudia. Ha upéi la iñamigokuéra oñepyrũ oikuaase avei mba'érepa la iñamígo anteve mave ni noñembojaséi va'ekue ijykére ostudia, oikuaaséma avei. Ha upéi ostudia avei hikuái. Ha oño, ha osegi la iñamista. Péro ojapo Jehová oipotaháichama ko'ág̃a. Heta mba'e ñaaprende kuri. Péro ñapensami. Péro ndaha'éiko a vése la persecución de la ijetu'úva. A vése avei ñande ñamoĩ va'erã tiémpo. Ha ñanemandu'a pe imáhen jareko va'ekue kuri pe váso ha pe ita. Ñande ñamoĩramo peteĩ vásope ita ha upéi ñamoĩ chugui hi'ári aréna, la aréna unos kuánto ohóta ñandegui okápe. Pórke ndaijapamo'ãi la ñande ha ha ñamoĩramo pe aréna raẽ ha upéi la ita hi'ári, Ajépa sa'ive ijáta la ita, péro hetave ijáta pe aréna. Ha upéva oñembojoja kuri pe aréna pe informasión oúva Ñandejáragui, pe estúdiogui. Ha pe ita katu umi diversión térã umi tiémpo japerdéva jepi. Ajépa ko'ág̃a ñambojojáramo, ñaipurúramo Ñandejára Ñe'ẽ raẽ ñamoenyhẽ pe vaso o, o hasta cierto punto ha upéi jajapo umi ótro mba'e avei ou porãva ñandéve, katuete ñanembovy'áta. Katuete ijetu'u jasegi hag̃ua jaestudia la Biblia, ndaha'éi fácil. Péro Jehová ñanepytyvõ upearã. La Biblia katuete oipytyvõ enterovépe, ha ñanembovy'áta ñandéve ha ñande rapichakuérape. Grásia mante enterovetévape pene, pene respuéstare. Oĩ porãiterei pene preparasión ha ko rrepáso katuete ñanepytyvõ. Gracias avei nde Francisco, rejapo porã haguére ko parte, repytyvõ haguére, ha avei Javier nde lectura-re. Péicha ñag̃uahẽ pe hu'ãme ñande aty, javy'aiterei ikatu haguére jadisfruta ko reunión. Ha mba'épa ñaaprende? Péva iñimportante, ajépa, mba'épa ñande jagueraha ko reunión-gui. Bueno, jahecha porãiterei mba'éichapa Jehová yma guive oñangareko hína isiervokuérare. David pe purahéi rupive ohechauka porãiterei upéva. Jehová ha'e hína peteĩ ita guasu chupe g̃uarã. Ha ñandéve g̃uarã avei ha'e upéicha. Avei pe informe 4 rupive ohechauka porãiterei ñandéve mba'eichaitépa Jehová ombopy'aguasu ha oipytyvõ ko hermanokuérape ha hermanakuérape oguerohasa hag̃ua entéro mba'e ohasa va'ekue. Hi'año ndaikatumo'ãi ogueropu'aka ko'ã mba'e. Ojapo ko'ã mba'e Jehová oipytyvõ rupi chupekuéra. Ha oipytyvõ Davídpe, oipytyvõ ñane ermanokuérape. Nañanepytyvõmo'ãi piko ñandéve avei ñañeha'ãramo jajapo hembipota, ñaneñe'ẽrendúramo chupe? Jahecha porãiterei ko este día reunionhápe que sí. Jehová oĩ dispuesto ñandepytyvõrõ. Así que ko mba'e katuete ñanembovy'a. Ha ág̃a otra semánape, mba'épa jahecháta? Bueno, jahecháta entre otros temas ko tema. Ndépa rejesakrifika Jehová rehehápe? Jahecha ko este día que Jehová hetaiterei mba'e ojapo ñanderehehápe. Péro, serápa ñande avei ikatu jajapove Jehová rehehápe? Bueno, ág̃a semána oúvape ñañe'ẽta hína umi mba'ére. Ha péicha ñamohu'ã ko ko aty, péro jaguereko algunos anuncios, algunos anuncios iporãva. Ñepyrũrã eh, pe semana ohasava'ekue ojeleékuri pe carta pe predicación eh, pública en áreas metropolitanas. Ñande hermano Gabriel oleékuri que oĩhína ko campaña. Bueno, oĩ gueteri tiempo ikatu hag̃uáicha peñeanota ha ikatu peñeanota directamente con el hermano Sergio Ortiz. Ajépa. Ikatu cualquier anciano peñeanota, pero para concentrar en un hermano, va a ser un poquito más ordenado, el hermano Sergio Ortiz está anotando. Los que ya se anotaron, ya están anotados, quédense tranquilos. Pero umi oñeanotasevéva, otros que se quieran anotar, se pueden anotar con el hermano Sergio Ortiz. Eh, después, recordar que el fin de semana, el domingo, veremos la asamblea regional, ¿no? Veremos la sección del sábado por la mañana. Sábado por la mañana. Nos reuniremos por Zoom a las 9:30. 9:30, primero, media hora del estudio del año Mañajá, con preguntas y sin lectura de párrafo. Y luego veremos el programa de la mañana del sábado. Así que, ndajayumo'ãi hína ápe ko salón-pe, sino ñaiméta Zoom rupive. Ha ipahápe jaguereko peteĩ noticia iporãva, ajépa. Ñande hermana Gertrudis Vázquez ou congregación Guernica Guaranípe oservi hag̃ua ñanendive. Así que ova hína ha'e ha ñame'ẽ chupe la bienvenida. Muchas gracias. Ha bienvenida ñande hermana Gertrudis ko congregación. Javy'aiterei, ajépa upévare. Péro ndaha'éi upéva añónte, sino que avei og̃uahẽ pe nombramiento de precursora regular. Así que avei ñame'ẽ la bienvenida a una nueva precursora regular a nuestra congregación. Así que iporãiterei, hermana Gertrudis, ha gracias mande pe esfuerzo rejapóva hína. Jaikuaa que jaheja ñande congregación heta año ñaime ha java, ha'e peteĩ cambio tuichaitereíva, pero katuete Jehová nderovasáta. Péicha, che hermanokuéra, ñag̃uahẽ hu'ãme ha jaagradece hag̃ua Jehovápe ko aty neporãmba jepéva, japurahéita chupe. Poroinvita peñembo'ymi hag̃ua ha japurahéi oñondivepa pe purahéi, pe purahéi ha'e hína pe número 60. Purahéi número 60 ha upe rire oñembo'éta ñandéve ñande hermano Ariel Portillo, ha'e oĩ hína Zoom rupive. Thank you. Ore Ru reiméva yvágape Jehová, roagradecerei ndéve ko ára de vida, ha avei la oportunidad, amoroso Dios, de poder disfrutar de esta reunión tan hermosa. Hemos disfrutado de un banquete abundante, Jehová, en sentido espiritual. Pedimos que ahora podamos sacar provecho de ello, Jehová, como han sido las instrucciones que hemos recibido. También agradecemos la preparación de nuestros hermanos que hemos podido disfrutar, Jehová, mediante la escuela. Y también agradecemos el testimonio de los hermanos que, a pesar de lo que han pasado, Jehová, se han mantenido firmes. Esto nos hace ver, Jehová, que si estamos fuertes en sentido espiritual, podemos hacer frente a cualquier situación que nos sobrevenga. Sabemos que cualquier cosa que nos haga este sistema no va a ser para siempre, Jehová. Lo único que dura para siempre es tu magnífica promesa de poder vivir en un nuevo mundo. Agradecemos también, Jehová, el estudio del libro, por hacernos recordar cuán precioso es tu nombre, Jehová. Sabemos todos que lo mejor que nos pudo haber pasado es conocerte, Jehová, eres un Dios amoroso. Y pedimos siempre que nos ayude, Jehová, a poder seguir haciendo todo lo posible para glorificar tu nombre, Jehová. Pedimos que nos sigas bendiciendo como congregación, que siempre se haga tu voluntad, amoroso Dios. Eipytyvõmína ore hermanokuéra oĩva ko yvy jerére, oĩ hag̃ua py'aguapýpe porãnte ko situación ijetu'úva jahasáva hína. Oreperdonami ore faltakuéra ha roheja nde pópe entéro ko'ã mba'e, Jesús sacrificio rupive ro'e ndéve toupéicha Jehová.